Dok, jika batuk lebih dari 2 minggu apakah itu wajar? Jawabnya tidak wajar. Jika Anda batuk lebih dari 2 minggu, apalagi disertai dengan berat badan turun, keringat malam, dan batuk kadang disertai darah, hati-hati. Jangan-jangan itu adalah TB paru. TB paru masih merupakan penyakit penular yang paling berbahaya di Indonesia. Penularannya lewat udara, saat orang batuk atau bersin. Kabar baiknya, TB paru bisa diobatin, yaitu dengan minum obatnya rutin selama minimal 6 bulan. Jadi jika kamu batuk lebih dari 2 minggu, segera ke dokter untuk memastikan, karena semakin cepat ditangani, semakin besar kemungkinan untuk sembuh total. Jaga paru, jaga kesehatan, jangan sepelekan jika batuk lebih dari 2 minggu.